Ya, selamat datang di kelompok 4 bersama saya apoteker di sini bernama Afif Raihan. Ada yang bisa saya bantu? Saya ingin mencari obat batuk demam pilek, Pak. Oh, kalau betul untuk siapa ya, Pak? Untuk anak saya, Umurnya? umur sekitar 2 tahun. Oh, gejalanya sejak kapan ya, Pak? Tadi malam, Pak. Oh, tadi malam. Iya. Apakah mempunyai riwayat penyakit sebelumnya, Pak? Ada, Pak. Itu kejang dari umur 1,5 tahun. Oh, terus sebelumnya sudah diberikan obat? Sudah, itu cuma obat Sanmol sirup, dikasihnya 2 sendok teh 2 kali dengan pemberian jangka waktu 4 jam. Kalau riwayat alergi obat ada tidak, Pak? Tidak ada. Oh, tidak ada. Baik, Pak, saya akan mencoba merekomendasikan. Saya persiapan dulu ya, Pak, tunggu sebentar. Iya. Bapak, Iya. ini ada obat untuk batuk dan pileknya. Ini ada Triaminic expectorant sirup. Diminum 3 kali sehari, setengah sendok teh ya, Pak. Iya. Dan ini untuk demamnya Proris Supos diberikan 3 sampai 4 kali sehari ya, Pak. Iya. Dan ini disimpannya kalau untuk Supos di lemari pendingin, Pak, atau kulkas. Iya. Ya. Terima kasih, Pak. Ya, Semoga cepat sembuh. Waalaikumsalam.